Сайрагүл саған не дейін? Бір баян айтып берейін. Ұрпағым үшін құз болып, азабын дебін чегейін. Қос ботаңды құшақтап, бүлкілдеп дене көмейін. Өлімге буып беліңді. Үмітің қабет сөнейін. Артыңнан қуып аждаха, асырып еді мерейін. Қазақты сатып қазағым, қай біреуіңді сөгейін. Лақша сүйріп қара басыңды, деп Қытайға берейін. Көк дейін етіп құныңды, маңдайыңнан тебейін, армандар қалды адыра, серік жандай шығып егейім, дөр етіп туыңды көтерді, Алатау арқа семейім. Жоқ еркіндіңді бар еткен, қара басыңды хан еткен, артыңнан қуған жыланды, найзағай болып дал еткен, қолында қару қаламы, аспай ішкі әдептен, еркіндігіңді алып берді ғой, армандап өзің дәметкен, серік жандай ұлдың арқасы, гүл өсірдік дәнектен, басыңа күн туған да, құтқарып еді әлектен. Қазақстанда еліңе тарқамай жүрме әлі өкпең, сойлын соғып сарттардың, не сыйлық еді зар еткен. Солай да солай, сайра қыз, шағылды арман айнамыз, президент болып кетіпсің, біз жазыппыз айғаңыз. Артыңда орман халқың бар, уларманды соған байлаңыз. Қып қысқа мынау тірілікте, қазаққа тисін пайдаңыз. Сіз арқа сүйеген ағаға, дастарқан талай жайғамыз. Момын қазақтың дәмі атқан, ол жағында ойлаңыз. Ұлық бопсың айға ұлыған, іс кәсіп қайсы айлаңыз. Шерменде қазақ шетте жүр, соларды тірідей соймаңыз. Тал да таппай қармауға, қанат таппай самғауға, шұлғау болып қыздың кестесі, ұлдарың қалды арманда, зар жылап онда ана жүр, лағнет айтып жалғанға, есі кетіп әке жүр, жол табылмай қалғанда. Соларды оққа айдамай, бастарын түрмеге байламай, бүлікші елмен астасып, президент болдың қайданай. Бүлікші елмен астасып, әй, Сайрагүл, президент болдың қайдан ай. Оралбек Зағыпбарұлы.